amo ni gani ang problema because puro aligasyon, no? And then kang ginpakita niya nang ka mga pictures kang nabalaan man namon iniya ang tion kang kampanya, no? Kay nagahimo gani sila kang sign na V Lucky sign, no? Ang Vilma Santos Lucky Manzano nga sign. Medyo ang hindi man lang manami because syempre maski may ara ka immunity kung nagatindog ka sa isa ka privilege speech, hindi ka man na pwede nga magpinalagpat nga maski ano lang ihambal mo nga mga aligasyon kung hindi mo ma-prove. Dapat ginaya may ebidensya. So, amo man to ang ginalaygay namon sa kay Pog Leviste nga dapat kung maihambal siya, backed up by evidence iya. Napag ginapauntat na ganina mo to, kay daw lapit lang siya sumbagon ni Congressman Richard Gomez. Oo, so mo ganing ihambal kung aliyan hindi na. Pero in fairness, nagparapit man siya daan to apologize. Pero kay akig na si Gomez sa iya.